Ena ny asany mandritra ny fimpitoam-pitondrany. Miandrandra fampandrosoana izahay, hoy ireto vahoaka ireto. Ampy izay ny fanakorontanana atao eto Madagasikara. Saotra azo amizay matoa filoha handriajaina rajoelina. Fa izahay nanao filaharana ampaindreagna no ty zavabita ao ambovombe etoa. Tsy ho nivita goudron ayo naho tsy, tsy nivita kanjamanara-pentsao naho tsy. Izahay tsy migrevy zany. Satria be ty raha vita ao terrain 13. Va manomboa koa terrain 10 anany zao. Zay tena isaora ay azo monsieur le président. Fa maro président fa ndimbindimby teo zay tsy nahavita. Fa eo vata niavy eo rehe vita ao aby raha nangataha ay anao. Ameno fisaoragny bevata any Anjamatoa Anjarajoely. Satria tsy ho niuzao zahay naho tsy nivita ty lala ay toy. Izao ty raha nivita. Vita soa lalagna zay mampitoa ty Fort Dauphin miaraka amy Ambovombe. Zay RN 13 zay. Mahakasiky rano fa nampitsetse anay hatsy zay igny. Vita ilalagna boka Mbosare mandeha Maroaloko. Hinane zao vita soa. Afapo zahay. Voto sy aran-drano i. Nambaran'izy ireo fa efa vita ry azo ampiasaina ny lalam-pirenena 17 izay mampitohy any Ambovombe Androy sy Tolagnaro. Eo andalam-panamboarana ihany koa ny lalam-pirenena 10 amin'izao fotoana izao. Misaotra anao Andriamatoa Filoha mahatsiaro ty tany atimo toy magnome lalagna soa azy de faly raho fa tsy hisy fijaliagna hahazo anay hatramizao. Teo aza zahay tiana ay mandeha bisikilety, mandeha toliaragny, misy raiky, misy roa, misy telo hatramizao. Ka indrindra fa ho vita soa ty lalagna ty erany disy ty tena sambatsy mihitsy ho anay mpandeha bisikilety mandeha toliarao mihinaniky zao. Anahaky raho zao ty tombotso azoko amy ty lalagna etoy e. Tsy nisy bajaji nandeha ty mba mahaimbe etoa. Nijaly zahay liao tomboko. Manahaky misy tsy salama na mitsongo zahay. Sahiragny zahay ty mipay vosy mbaombao satria zahay tsy managny vosy itsy. Sady tsy mana sarety. Le tena sahiragna amizay. Le fara amizay na fa nivita ty lalagna etoy. Le mandeha ambeto amizay bajaji tsy mitovy. Le na fa mitsongo tapoky zahay la vile mijonga agnaty bajaji le Ambovombe letra tsy hôpitaly. Sady faly zahay mahazo miramiragny ty say ay magnety goudron. Le tena isaorako i président zany. Mamboatsy ty lalagna etoy. Taloha zahay nanao efatsy lera raha iraniky zao manao 2 heures de temps. Roa lera sasa farafahela. Tsy ela. Le milamigny zany. Le tsisy raha. Tsy manaky traité sakavia Fort Dauphin manao traité avy Ambovombe manao traité. Tsy manaky igny fa lefa anoigna avao reo ty tonga bile miasa. Raha tao anatin'ny 90 taona tsy nisitraka rano pisotro madio ireo komuna manodidina ny distrikany Ambovombe sy distrikany Ambosary hatrizay dia ny komuna Sampona, Maroalopody, Maroalomainty dia afa-pahasairana anarak'izany ankehitriny ireo mponina aty an-toerana. Fito ty borna foteny mipetaka amay eto Maroalomainty. Le ndray reo hava ay lavitsy ivela itanà ay le afaky magnantognatoy aby ke mantsaka rano amay atoy aby ireo le fa vototsy koa ireo kagny fa tsy de sahiragny loatsy fa zahay taloha de tena nisahira fa bidon raiky 20 litres ao miakatse 10,000 ty viliana ay azy. Fa amizao zahay mba fa vototsy zahay fa 300 ty bidon 20 litres amiaigna ay amihananike zao. Niova zahay le mba madio, mba misy mba mahandro, satria mba mora rano na mba 10,000 volay mba hahazoagna hanigna na rano. Fa tsy nisy rano ni 10,000 ty bido managna 10,000 zahay tena tsy mahandro vetekanagna fa hivilanagny rano i avao. I rano i avao ty azo 10,000. Le zay hanane zao managna 2,000 le fa misy vete efa mora i vary 700. Le mba hazaho ay rano zay, mivily rano zay bido raiky 300. Nandritra ny fotoana nitondran'ny filoham-pirenena hatrizay, azo lazaina fa nisy fiovana ity faritra Androy ity. Ankoatra ireo foto-drafitrasa efa vita sy izay mbola mandeha.